Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, yog hmo no na, hmo no peb tuaj noj ntses si, noj ntses si niam tus txiv ntxawm na, ces peb cov ntses. Cov Nom Phaj na, tus no yam yij, no kuv tij laug na, hnub no noj ntses tus txiv ntxawm no. Tus aib hu nkauj qhaib tas tas, tab tom yog cov txawj txawj hu nkauj. No los yog tus tij laug thiab. No tus niam ntxawm, muab tus niam ntxawm nkawd cov ntses noj, nkawd yug rau peb tuaj noj. No yog kuv phov. Nrog peb lom zem na, hmo no peb lom zem ua si na, ib tsoom phooj ywg na. Coj nej mus saib tias peb ci tau cov ntses ntxim qab npaum cas na yom. Ci tau ib phaj ntses no twb tsis tau noj na. Coj mus saib cov lawv yuav rau. Thiab muaj hnub no koj neeb thiab zog. Cov no na, hmo no noj phan pas na, noj phan pas na. Cov no yog phan pas, phan khaub poob. Ntau kawg kiag thiab, lom zem tshaj plaws peb noj kiag ntawm ntug pas ntses xwb. Hmo no tuaj noj kiag ntawm ntug pas ntses, cab fais kiag tuaj qhov no. Noj kiag ntawm ntug pas ntses xwb na, tsoom phooj ywg. Tsis phais, tsis phais qab dua. Coj nej mus saib lub pas ntses, lub pas ntses lub nram no na. Yog tus txiv ntxawm nkawd yug nyuam qhuav tau tsib lub hlis xwb yom. Nkawd kuj muab muag tag, nkawd kuj tseem siab loj tseg, hauv no tseem tshuav coob na. Kuj muab muag thiab. Pais os, pais os, pais mas. Lub siab loj siab dav nkawd muab rau peb noj los kom lwm niaj lwm xyoo nkawd ho rov qab yug kom yug me kom tau ntau na, yug ntau kom haj yam noj tsis tas li lawm ntag na. Laib mas hais ces koj xwb tsis muab li os na. Mas pab xwb tsis yuav ib kis nyiaj. Twb qhuav aib lab tuaj thiab ne. Ces koj hnub twg ces hais ces peb sib pab kiag xwb na. Aib lab na. Hnub twg ces pab xwb na. Aib lab mus tsi? Ne, noob vaub ho txwj lawm mas ho lawm. Muaj nyiaj muaj txiaj rau yav tom ntej no na, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom hnab ntim tsis tas no na. Me sau sau npuas me nkees zaum me mus tuaj. Sau npuas, tus neeg ej ces xav noj coj, ces noj coj ces los txog tsev ces sab sab, sab sab pw mus tab laj. Kuv yog xiab txiv xiam qhov pais pem yog los, xiam tag kis no. Kuab, tsis yog, yog kuab xwb. Nyob Phoo Mis Xais ne. Koj tsis paub, yog ntawd tej zaum koj tsis tau paub, tej yog lawv paub koj. Hnub nej tsis tuaj peb twb noj ib teg haib kawg thiab. Muaj pob kws rha mus xim, muaj lub cav ne. Txom nyem tsis muaj nyiaj peb sib koom yuav lub cav na. Cav xim pob kws zom txhuv si na. Pob kws mas pem tsev muaj lawm, lub cav zom pob kws na. Pem xim txhuv rau tiam sis lub pem nws xim tsis tau zoo na. Tag no cov kwv tij no leej twg muaj nplej xim ces nug lawv xwb mus thiab lawv qhov xim yuav nug. Lwm tus mas hais nyuaj nyuaj hais koj na, koj kom kuv nrog kuv mas kuv hais nyaj. Tiam sis mas xav kom lawv yuav na, tsam yuav tau lawv tuaj xim xwb ne. Tsis hais tias khib, kuv kom nej yuav na, kuv hais peb tus txom nyem ib yam yom. Peb tsib koom ces, peb tsib koom na yom, peb tsib koom ces peb txiaj phais ces sib pab ces nws txiaj nws phais siv na. Xam khas mas yog ua li ntawd mas Ntxawm Tub, xam khas yog ua li ntawd mas koj ua kiag lub tom khawv no ntawd ces nws tuaj xim nws muab nab cai li cas kav liam lawv tsaws rau hauv kav liam xwb. Yog ua niam tub nyob ze no yog ces kas no txawj no koj yuav ces koj xiaj koj phais ntawd tuaj kuv xiaj kuv phais yom. Thaum twg kuj toob kas xim wb xiaj wb xwb na. Ces wb tuaj xim los ho pab nab cai wb los xiaj wb mam sib pab them me phais xwb na. Yus tuaj phais pem ces yus daws li xim, yus xim tas ces yus phais tav pem no xwb. Ces nyias xim nyias, es peb thiaj tsis mus xim. Peb poob npe no ne. Ib lub tsa no puas tsawg ne? Lub tsa no, tsa xim qhaub ne, tsa xim qhaub ne. Lom zem tshaj plaws lawm hmo no na ib tsoom phooj ywg na. Cov txiv ntxawm no, zoo nkauj zoo kawg. Neb puas paj fais li? Ntev mus no cas nej cov thiaj tsis npom kuv thaij ib xwb. Thaij tso YouTube. YouTube. Tseem tab tom pib. Tsis on tib, tam no tsis tau laib li. Seb dej puas tau kub. Los lom zem nrog peb ua si lawm, haus npias lawm. Plab pib zais. Qhov tsis zoo los zam txim lawm. Yog los koj mus hauj lwm qhov los los? Koj mus hauj lwm qhov los los? Koj nram qhov los xwb. Los nrog peb ua si. Neb puas haus npias na? Puas haus nab kob na? Nab kob na. Seb pab yawg xwb. Muaj ces zoo, yog qhov los no. Cas tsis pom Yej? Yej pais nyiag nees xwm tib. Pais nuj, nuj haus zog. Nuj ua ib co poob qoob ntau. Cas yog cov ntawd ua sab nraum no, ua sab nraum no, yog ua sab hauv mas tab lais. Cas koj mus yoj yoj twg los na? Yoj kiag qhov no xwb. Kuv ces muaj ib hnub tsis pab li. Saib phov tas kuv lub ntawd, phov txog hnub. Kuv yeej paub phov. Noj ntses rau nej saib seb. Ntses na, xuas tes kiag xwb. Ntses ci dhab mab xaj, qab tiag. Lub caij tsis hais siab xav twj ywm, yuav ua txoj twg los tsis tau Kom hnub txog pem pem ho txhob lus lus. Txoj sia yuav tus los tsis kom txaus thiab tsis Tib na, tib lawm los, pais phaj si. Zoo tab sis kuv hais rau nej na, zoo mas zoo tab sis yog koj mus ncaj lub hia ne nyuaj na, raug xa los xwb xwb. Peb cov hia ka nam mas peb cov ka nam ces mus kawm xa las. Tsis dag lawm. Cov nyob peb hia ob leeg, nyob tsis yog nyob peb hia, nyob peb khej ntawd na, nws hia keej khoom khees khoom nplog no pais na, txog xyoo ob xyoo peb raug xa los du lug. Tsis phaj. Nws yog tias ncaj lub hia ngaib, lawv muaj nab nyug npais siab ces koj pais tau lawm phaj na. Koj ncaj lub hia ne nab nyug npais tsis ntawd ces kuv hais koj. Cov ntawd koj tsum laij tias lawv nab hia keej khoom no mus tib si os. SK tsis phaj rau ci ces qhia koj tias lawv xa koj rov qab los xwb. Lawv tsis xa, phaj qhov au hok ne la. Lawv mas lawv tsis xa. Lawv tsis xa tab sis mas nws zoo no, lawv tav thwm. Zoo a. Ze no ces thaub tsis xav mus qhov twg li na, xav mus Suav yeej diav xwb na. Hnub mus xeem ces los 30 leej mus xeem mus Nyab Laj na. Tus Hmoob Xais no thiaj mas txog ntawd tsis kheev mus xeem li keej no. Ces yog muab thiaj tias tus mus xeem li keej thiab tus tsis kheev mus xeem li keej ces lawv muab tus tsis kheev xeem no tshem los txog ntawd thib ib os. Pas no lawv ua no. Thaum ntawd ces qhov no zoo tshaj, rau qhov tias lawv hais kiag tias lawv los thiaj os, koj no mas qhab neeg zoo tshaj plaws tab sis mas zoo mas mus kawm phaj ces ib qho zoo tshaj plaws. Tab sis yog ncaj lub hia nyuaj ces kuv hais tias qhov no yog qhov kuv das tshaj plaws xwb. Kawm phaj yeej zoo tshaj plaws, kawm phaj nyob Suav teb na kuv hais na. Hais phaj tsis yog pais Suav. Mus Nyab Laj xwb lauj, qhov peb tsis xav pub mus. Yog phaj Nyab Laj ces tsis mus. Yog peb neeg Nplog kawm Suav coob, tiam sis cov keej tiag tiag tsawg tsawg leej xwb os. Yeej yog, yeej yog li ntawd kuv thiaj tias kawm Nyab Laj no mas ib mas peb tias yog thaum ub hnab ib yam li Aib Lab los mus rau cov no ces kuv coj mus kawm na, lwm hnub los lawv ua phej mom thab ham na. Peb mas ib yam no peb qab tso ces lawv tej loo kum thiab. Kuv xav kom yeej kawm, kuv xav kom yeej kawm ib chim os. IT จีนก็คือกัน ถ้ามันถึงโรงเรียนเข่ง แต่ว่ามันอยู่จีนน่ะยากที่สุด มีแต่สามสายหรอก แพทย์ หมอ แล้วก็ไอที ไฟฟ้า สามตัวนี้ ยากที่สุด สถาปัตย์น่ะ พวกที่คนลาวเอาบ่ผ่านหลายก้อนหมู่น่ะ Xamkhas tias yog yuav kawm yuav tau qhov hauj lwm zoo ces IT, kawm IT zoo tshaj plaws. Yij Khawb tim es dab tsi ne, es dab tsi ne, hlob Tub tus tub kawm na. Yij Khawb ntawd muaj peb leej xyoo tsaib no raug tav thwm. Tsis yog, pab ntawd kawm ntawd นักเรียนเก่งของน้อง tab sis mas nws xeem tsis phaj vim qhov tias lawv muab thwm los koj poob kiag ib qho ces du lug. Lawv tsis ntiav koj tawm tab sis mas thwm ces lawv tsis them koj lawm no. Tab sis mas cov โรงเรียน koj nws yog โรงเรียนเข่ง heev ne. Yog mas, hais qhov tseem kawm xwb ho. Ho koj saib cov thaub tsu lawv cov mus puag pem lub โรงเรียนอันดับที่ 4 thiab อันดับที่ 4 ของประเทศ Suav no, tam sim no rov qab tawm los du lug, pais tsis phaj ib tug hlo li. Tab sis nws tsis muaj nab thib mus xeem Hiaj Keej ces pab no ces lawv cav rau Hiaj Keej ua ntej ntawd ua ntej lawm. Yog. Tsis laib thib pes tsawg laib qhab ne tuaj pais tsis laib thib tab sis mas lawv tsum cav. Tab sis los thiaj ces pab no leej twg muaj npe pais ces lawv tsum cav cov laib mus xeem. Yog. Ua yam mas ne, koj pom mas twb tsis laib thwm li, tso kawg lawv muab thwm muag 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 muag, hnub vas xuv kiag tshuav twb ntawd kiag rau xab phob. Ces lawv mam li tias tab tom muaj ob yawg xib hwb pais khiav ntawd pais Nyab Laj teb ne yom, ob yawg mus pho di mus txog kiag pem kab xuas pem no ces, pem hoob vaj pem no ces lawv ces tshuav twb no yuav muab rau leej twg no. Ces ob yawg hnov ob yawg tias au, kuj muab rau Npus Mas, Npus Mas yog neeg Hiaj Keej khoom peb kheem Xeev Khuam no ne. No ces lawv mam li teg nam kiag kom yawg mus nam ces yawg mus nam kiag Npus Mas tuaj txog ntua ces hnub vas cas ces lawv twb tawm pais lawm, yawg mus khiav ntawd hnub vas xuv kiag. Ces vas xuv vas xaum yawg mam li teg vas cas ces yawg pais luag ne. Yog txhob poob li ntawd ces, yog txhob ua ntawd ces thaub mas ces twb tseem tsis laib mus qhov twg li ho. Thaub mas ces cov thwm ces lawv muab muag tag ces yus tsis laib li. Ua tab sis mas xyoo no yog xyoo muaj ua kaj tshaj plaws. Yog koj nrhiav lawm ib xyoo no ces xyoo no xyoo muaj kab tshaj plaws na. Xyoo no lawv pom koj phom nyas na, lwm xyoo lawv tsis coj koj phom nyas lawm na. Xyoo no xyoo koj muaj kab tshaj plaws. Koj tos lwm xyoo ces koj mam rov qab los khiav kab xam ces qhia koj ua kaj tsawg. Kawm phab mom yog qhov zoo tshaj plaws yog kawm laib. Kawm phab mom yog qhov zoo tshaj plaws. Kawm phab mom tas pem Suav ces yog qhov zoo tshaj plaws mas. Thiab kawm tas phab mom sib keej heev lawm. Cov tom koj ces koj tsis tas nkag li. Koj kawm tas phab mom nyob Suav teb ces los nkag khiv niv Suav nyiaj hli siab siab. Pais, los ib li. Hoo mom Suav no ces qhia tias yog kawm tas Suav teb los ces laib nkag xwb xwb. Twb hais ne, puas yog nyiaj koj twb qhia los? Tas koj twb tias kom tuaj txog pem yog hu koj los. No ne, los peb noj phaj khaub poob ne. Khaub poob ne. เขาที่เป็นคนใหม่ คงเป็นผู้ชายในฝัน เมื่อหมดความสำคัญ ฉันคงต้องทำใจ Noj phaj khaub poob na. แต่คนที่เธอลงมาเพื่อใจผูกพัน ฉันคงได้เป็นเท่านั้น ไม่มีความหมาย คงต้องยอมรับ ทำอะไรไม่ได้ Tau peb tseem noj pom. อยากบอกว่ายังรัก Sib ntsib dua lwm daim video na tsoom phooj ywg na. Sib ntsib dua lwm daim clip na.